chahi chamaga tara phabai matungda ahan asigi jase nauna haurakpagi matung inna mayam macha masu singsina harauna mapu asigi chagumba thorangse sinbane ba mayam ado mayam asi kaino se chagumba se moina yum asigi habdi khuna sima moina invite tawraga mayam sing haraubagi matung inna moina kaino se chagumba se sinbani mayam chahi chamaga tara hundoi phabjingda macha masu su yame do macha masu singsina harauna ben party khongadana khun apumba chimma moina invite tawraga adagi moigi chagumba se ne sinbani ado yamna chungak ningai oiba kainoni ahana sigi ja ahum ni hauribase jamangda chahi chamaga tara hundoi habse amaba chahi neba jamaba chahi siga matungda sumai tawna ja hawbasi sungak ningai oibni aduna masu mayam singsina macha mayam singsina pullaga mapu asigi chagumbase sinbani ado khun mayam si sumoi invite loin tawre harauna mi si angakpa oina angakpa kano thaudang neba ado asiga yauribase moigi invite tawribase moigi area gi police head constable dagi hauna mayam se loina invite tawbuneba ado haji ahan asina hairibasigu karino jamangda ja ahum se nauna haurakpani nauna haurakpasigi haraubai matung inna maki macha masu singsina asi thaurang se sinbane na hairi ado ahan asisu yamna haraure na hai aduga nauna haurakpani na yamna ja se maya se yamna chi na hai maya chikpagi kaino di ja se nauna haurakpani do jamang siga ja ahum ni haurei se ahan asigi yamna ngakningai oiba kaino ni ko mayam sumaina sigi mamangda asugumba pause kari matamda su tadri aiba ado ahan asina haraujaba aibu maki macha masu mayam singna mak punung sibiduna hauji ja haurakpagi akhoi chak umba se ja haubagi kaino sina harau ne moi cha umba kan thorang se tawribani sillibani haiba ado mayam asise West Bengal da thokpani West Bengal gai khun amada